doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhna. Selamat hari Minggu. Tabuk kema parminggota di bagasan sadarion, martang yang nahohom mahita di bagasan rohatabi.
Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 125 ayat sada dohot opat. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akkana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu maradopon ibana sudehamu, ale akkana marsak roha mida ibana nasalayon. Las dorohaku di akkana mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuon jolma dohot debata, hupuci hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut na binahemi, patupahon hangoluan nami. Saya dongani mahami marhite-hite asi ni roham, asa hupikiri hami toktong di natinaon dohot hama matem, asa huarsako kami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong, jala asa marroha haholongan hami, uhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihut toko di hari hamatem. Ala Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadia. Olat nyon rodi saliling ni lelengna. Amen. Rohaku sayang
Tangyo kamu ma patik ni debata di minggu letare sadarion, ima sian patik parjolo sahat patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaanmu dalang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohok na di Banua Ditonga, on rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di naonom ari ma ulahamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta dihalak pe na mangibati hutam, ai di naonom ari do ditopa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradiananai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomudo na torasmu, asamartua ho, jala leling mangolu di tano na dilehon Jahoba de batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik na sapului, oddo. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo naso hatudosan jala perimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton pinopar ni akka nasogo roha diau, alai asido rohaku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau naso mangalosi patiki, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
tatopoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tu jolom manopopti dosa nami nagodangi di bagasan hajahata dohami tubu jaladang adong hapursiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalammu macai godang do pangalesion nami di patikmi alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asi ni roham say unang paingot-ingot akka dosa dihaposon nami dohot pangalesion nami sa ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen. Tabegima baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Humapopita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta letare sadarion imasian Lukas 15 ayat sada rodi pitu margati sorin mahita majahasa dungi di pasolhot torop akka si jalabeo do si pardosa dirina tu ibana laho tu mangihon hatana jadi marmut maakta pariste dohot sebotos kurat iya hatana sida Bicakonon doa kapar dosa, pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibada ma upamaon tunasida. Isehamu sahalak par biru 100, anggotar depar sada siani, naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang, laho mangalului naso taridai, paima cupaksa, Ia dung dapotsa dia pehon matu abarana sian lasni rohana. jadi dung sahat ibana tucabuna, di papuluma ale-alena dohot hombar hudulna, di dokma tunasida.
Marlas niroha mahamurap dohot au, ala jupang au biru-biruku naung magoi. Hudok mantuhamu, sumatu sido gumodang las niroha di banwagijang, mida si pardosa sahalak, na olo paubahon rohana, asamida siapulu sia partigor, na sopola paubahon rohana sida. Ima sahatna, martuama akka natumangihon hata ni debata, jala nau peoksa. Amin. Ta tidakon maha porsiautai, songon nahi tendakon ni dongata sa porsiaun di sandok pertibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dijabaha dauna sasadei, imana tubuhon ni si Maria, nagabagabian sianton di perbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pahanguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosa ni disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok dihasaan di dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohok diangaluan nasora suda. Amin. Shalom. Horasma tinting di Huriata HKBP Romangun di Minggu 27 Maret 2022. Parmingguan di HKBP Romangun. Jadwal dohot hatontuan ni parmingguan di HKBP Romangun, boy ma tajaha di harotas tinting ni Huriata. Mardomu ala nunga di totopon DKI Jakarta Gabi PPKM level 2. Mulai bulan April 2022, ruas nanaing marminggu di gereja nunga boi betolu halak sabangku dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Partangyangan Week, Rabu 20 Maret 2022, pukul 10 sia, web patu pahon ni Huriata do partangyangan Week marhite live streaming sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asamandohoti partangyangani di Bagasatabi. Jadwal periodisasi seksi-seksi.
Sosialisasi tu periodisasi sude seksi nunga di Patupa tanggal 17 Maret 2022 pukul 10 walu WIB maringanan di gereja. Jadwal rapot pamiliton seksi Boy Mata Bereng di Harotas Titing. Kerjasama Dewan Koinonia dan Marturia. Dewan Marturia bekerjasama dohot Dewan Koinonia di bulan Maret patupahon program pelatihan pekabaran Injil ABC Kids EE tu guru sekolah minggu HKBP Rawamangun marhite online. Imana dimulai tanggal 24 Maret 2022 pukul 10 siawib pelatihan boido di dohotoni ruas. Informasi lengkap boido menghubungi Ketua Seksi Zending Dina HP 0 walu sada 2 sia pitu onom 5 onom sia tolu. Tuhatama nama masuk kegiatan pembekalonon. Pandidian Nabadia Minggu 3 April 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tu dadakna. Ruas nanaing mamboan danak manjalo pandidion asaro mendaftar dohot marguru hari Jumat sada April 2022 pukul 10.30 WIB jala di Buanma surat pengantar sian sintua wik dohot kartu keluarga huria. Webinar kanker serviks. Hombar tu program SPH Kamis 31 Maret 2022 pukul 10 sia di Patupa Huriata do webinar kanker serviks dohot vaksin HPV bekerjasama dohot moderator event by ASHA pihak ketiga MSD. Pembicara IMA Dr. Unedo Markus Hance Sihombing ruas ni Huriata yang diundang asa mandohoti seminar web seminari. Seminaron di Hobasi Penguan Ina Gloria. Kontak person Nyonya Sintua Z Pangaribuan Las Maria Boru Simanjuntak. Pendaftaran calon ketua Naposo Bulung. Hombar naung ni mula pengurusan seksi tahun 2022 2024 Naposo HKBP Rawamangun membuka pendaftaran tu calon ketua Naposo HKBP Rawamangun. Dohot syarat boy ma dijaha di Harotas Titing manang web HKBP Rawamangun. Titing naung marbagas. Nungga manjalo pasu-pasu parbagason Glorian Daniel Napitupulu ruas ni HKBP Rawamangun wik utan kayu manis. Anak niamata Dr. Andes Torang M. Napitupulu Tubuni Inata D5 Boru Situmeang. Dohot Orwana Gloria Permata Usodo Boru Simanjuntak. Ruas ni GKJ Sampangan Kradenan Semarang. Boru niamata Dr. Andes Heri Usodo Tubuni Inata Dr. Anda Tabita Sri Hartati Wulandari. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 sia Maret 2022 di Gereja GKJ Sampangan Kradenan Semarang. Tuhatama na mamasu-masu parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan di tonga-tongata. Tarlu mobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Selasa 22 Maret 2022 nunga jumolo monding sahala ina mutiara boru silalahi umur 81 tahun tinading ni amata sintua japos dan nainggolan nahinan alamat Jalan Rawasari Timur E24 RT 2 RW Sada Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian hari Kamis 24 Maret 2022
di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama namangalion gogo dohot pangalapulian di keluarga namar sitaunomi. Pelian dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotasiting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatopuana bayan sangap ni guarna. Songonima titi di huriata minggu sadarion. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima na mangaramuti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Herana orang semangat ate. Itor takas tadokon, itor semangat, horas mulu pitor semangat tita, lau bigu, lau sahit, roh, hai pason, roh hati uron at itor tapatur jutong semangat ta. Horas selamat hari Minggu. Nah, mulai tersongonikan itor hehe doh namo dohodok, unang sange bes sibulis mo dohodok ne lebung tay, mulai tertadok horas, itor tarsongko ibana, pitor lau sibulisi. Hata ni debata. Nagabe ojahan jami tadi parsaurata di hari Minggu sadarion. Napataruhon ruas ni huriana nalaho madalani ngolu sa minggu 7 luanon. Di bagasan pos ni roha pakirimon dohot di bagasan las ni roha imana tarsurat di pesalmen bidu 32. Mamukamai sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sada. Tapai hutihut ma songonon ma hatani debata. Hupar rohai jala hupodai peho taringot tudalan si dalanamu. Huiringiring peho dohot pamereng ni mataku. Unang tuk songoko dahamu. Manang songon haludi na somar roha. Dang olo dumono tuho da pinatuddu ni kokang. Tung nalado parniahapan ni parjahat. Alay manangis namar haposat tu jahuba. Haliak konon natusi asini roha. Marlas ni roha mahamu mi de jahuba. Jala marolopolup mahamu. Alia kapartigor. Jalamarede masudi hamu aka parsiho hot marroha. Ido yang go sahatna.
Amanami nanami aka ruas naposo nang songoni sikola minggu las roha di parmingguan sadarion ala torop hita namar minggu jala beragam. Huripu hiado molo jam 10 aka Nelly endegeng. Ibu tu doate Nelly nenek-nenek lincah. Huripu hiado aka opung-opung. HP hubering torop dak naposo keluarga muda dan yang mau berkeluarga juga kali ada di sini. Nang songoni adong donang akadak danak. Jadi las roha. Di minggu marletare itu tuh marlas ni roha ragam doa kanabui sihalat cono nate. Dia kana tua-tua, dia opung-opung, las rohana moloboi rak marti tok do pahopuna itu tahe. Adang marti tok biang opung-opung ate. Di balai nak salah dong do opung-opung na lebih marti tok siana ya nakon naposo. Las rohanya ka didokon hatua uni na tua-tua inna kapahopuna, las rohana moloboi jonok tu akapahopuna. Alayola ni dia do. Las ni rohana marpahopu niakana porsea secara khusus para rawamangun nate. Songo dia do pakalat conon buamu sema mulu dang rodo pe pahopu. Anggu akana jomblo ngamar pikir aku ya mang marpahopu do hatai nang gue bape solakku do pe. Ngahai quality na rohana. Tenang sabar, haru kalapa margadengan itu pada bata lama kahitate. Asal masa baru nang ibu gadengan ni kalapa nang ibu jeru. Kelapa ke kelapa gitu. Naik tadi las ni roha dia mah. Mulu tadok diragam godoaka naboy mabelas roha. Mulu pajupak satok kini son. Bangalili kita pajupak. Agu ida horas las roha. Akan atoras dia malas ni roha jalatar lumobi mulu tajaha pesal metolu 22. Sada na kesaksian iman. Sada nagabe sitoruconon ni halak na porsea tu halak na asing nang tu aka pinoparna. Molo aka natoras di son naro. Molo aka opung nang ro di son. Dia do nanaeng si warisononna. Nagabelas ni roha tu portibion. Gabelas ni roha tu aka pinoparna. Tarlumobi diragam ni aka parngoluon waeng na lamaju do nang sibolis nalaho mabuat mangago roha niaka namalo nang pedidok malo alai lam gudang do hasur saran di patupa. Ida ma tingkat kekhawatiran, ida ma tingkat egoisme, ida ma tingkat niaka na superduli mangargahon akapoda lamuragam nuaing lamuragat. Molo natoras na jolo marhoy-hoy nalaho pasikolahon, marhoy-hoy na laho papunguhod dia segala macam. Alay nuaing ida ma bohado aka tingkat ni aka pangalaho ni sudut na poso. Nalaho mangadopi na toras. Mulu marsahi na toras na radedo pi aka yanakon na madonga-dongani ganupari. Manang pitor marpikir do. Tenang nanti kita panggil perawat. Atau ya sudahlah kami sudah pasrah. Martangiang mahudaoma daripada dosan no dosam. Hami pegabe mardosai. Pasahak matutu hatta ngahutuhor bialak dengar asalem takat cuma begati bohadi jauh hatta turboya lusamu radi dua Tuhan unang indangi begeho dapat jauh itu hatta oma manak songon hido mana yang mau menjadi sukacita las ni roha. Saya mau menceritakan satu kisah nyata di gereja kita. Saya minta tolong dari minta tolong menunjukkan satu My ASM atau ya sejenisnya begitu. Nah ini ada cerita yang benar-benar nyata. Nama situ tuh di tonga-tonga nih huriata di 2 Timotius 4 ayat 22. Tuhan menyertai rohmu kasih karunia-Nya menyertai kamu. Amin. Hari ini 2 Timotius 4 ayat 22.
ayat 22. Tuhan menyertai Tuhan menyertai rohmu, kasih karunia-Nya kasih karunia-Nya menyertai kamu. menyertai kamu. Amin. Amin. Ada. Sama danak ya aktif kira-kira begitu. HP di perdalanan ni ahana, perdalanan ni ngulu nada danakon, saya maol, saya ditugu. Saya maol laho asa tenang. Jadi di padohok natoras na maibana na laho majah ayat Alkitab. Dohok menghafal. Natoras na bapak na among na dohot inong na parkarejo. Ujung nga isi manalaho mangajaryonin na. Ujung nga gabito pungadoli ma. Siganu pari, say diajaryo pungadoli ma, sida dana nagelengon, nalaho majaha Bibel, dohok menghafal ayat Alkitab, na laon-laon lebat-lebat ujung nga gabi say mura may bana ditugu. Nga ganuk jupang jam na, aku molo marmeang peibana. Manang tikilaw halaki mardalan dito gihon na toras na, pitor say mangido mulak. Aku mau pulang. Aku mau sama Opung Doli. Dan aku mau menghafal Alkitab sama Opung Doli. Lamu jono kibana to Opung Dolina. Lamu jono kibana. Ganu pari ganu tiki. Lamu jono ibana to Opung Dolina. Ibana pe lamu terara. Nang pe name me do pe ibana. Porsea mahita dang nalawiyat tusi do pe sudei. Alai adong namasa. Digerakkan oleh Roh Kudus. Digerakkan to di perbadia nagabe lamu ipajonok dana konto pungai jalalam tenang ibana si ganuk borngin rak modum ibana do opung ngadoli hape ditikina lewat moding mopung doli naon anggona toras nanga boy madokon toema daripada marsahi bapaon ahape dalan ni Tuhan nga rela behame ni natung bohape nang petangis na sida. Alay dana tagelengon say tangis baybana say tangis nang nong ditano mo pung dolinay lulululu rohana say lalak madibering tu kamarna ay sedonwaing dangi sibyo pukudoli na dongak ku majaha Bibeli. Say dilului ibereng bah tiki marsahi opung ngay pe isi bana modum rabdo opung ngay di kamar nay moding opung nay sa ibereng mabuti tangis may bana leling gabi songon namarsa marohani among na do inong na ra tatad dadi among na pemain musik tadojo ison Bangpol Takhuta Barat anaknya Talino itu digerakkan oleh Roh Kudus dekat dengan opung dolinya berawal dari pembacaan Alkitab. Molo di dokna tua di sonak kaupung las rohaku adong pahopuku las rohaku dia segala macam dia dolas ni roham noaing. Jangan bangga menjadi opung-opung warga jemaat Rawamangun kalau di handphone pahopum atau di handphonemu tidak ada aplikasi My ASN. Bangga dong kita menjadi Rawamangun dohonokuma anggosu deportibion nalau salpudon. Alai hatani debata dang nalaho salpu ido nalai hono kutubo pukon jala di ayat Alkitapi idama no di programi adong do dibayan nang so di boto danaki do pe majah hati kos do makatai di keragamannya kaulau ni natoras noaing mulai manugot sampai tu golap karejo mangalului nasa narikot dipikiri aka guru sekolah minggu bohado pajupakon natoras tu danak. How to make bonding. Bagaimana mereka menjadi menyatu. Atong lo madijaha natoras nama majaha Bibeli ihut tenanak konai. Nang so dia tusi to di perbadia matusi. Taulah honulota. Dia dolas ni roham noai ngamanginang. Jala dia do napi natupam nalaho parohon las ni roham. Molo ragam sita-sita na di halomohoko di ngolum. Ragam akasita-sita las ni roha na ing songonaman yan, na ing songonon,
gelek kusongonan manyan, gelek kusongonan manyan. Guk aka dipakaluar hamu aka hepeng nalahu mabain nasida gabijol manahasea. Marsikola tu sikola na denggan. Muluboy internasional. Unang pola di sikola na biasa-biasa. Nak pola bawai gaji ni omak na tu si, gaji ni bapak na cicil kreditan. Na peting nak somararta di portibio nang gomar sikola ikut dodain na. Kan itu halak bata kate. Nak marhui-hui piau, nak subuh meredang-edang. Nak peholem martitok alayang ko parsikolano ni ko maju do itu kan? Itu tok cita sini halabate ko maju do geleng sia nakana toras. Parsikolani ko congonad de ko congonon. Les mulai hari Senin tu hari Seminggu. Jujutan itu dia lau sia dona nginang. Agu adong les na. Sampai marle les do dana kidang pinoto beta na songo dia rohana. Marle les salani les naon. Hape ida madung magodang nuang geleng mia manginang. Duksay ho manotori igedung di pamulihoko ngolak ni dia las ni roham noaing manang ido kokodo pe imana i organisi namoti sayang nai HP so tapala sopas do paromaiki ido manang pas na manotori tabunay kan tarik sis gitu kan neng mabain madarhela haminuaing permusik bay medena sumatusi. Goyang. HP 2 bulan nai. Ay ba do raksu maddo helaon. Tong do sitang yakono kape gomos. Ido manang gelek ku ngatama sia luar negeri. Ngamanta po sikolanion. Ninakan rohani na toras. Las do roham nuaing. Las do roham aliakan na toras aliakan na tua-tua. Pas sudul ho di meja makan laho mangak ko las doroham sonang mangatot si panganoni manang rodo polisi toba lawi sedok buti terro polisi toba nah iba muse sa sedok naik inna muse ahana masa oti-oti alang unang gudang-gudang dang alani nama parroahon gula mau nalagiar gado minyak goreng doh gula oti-oti alang. Bedo songoni polisi itu bakal madok oti-oti alang opung gula menocco naik oti alang tolori so gabi kolesterol itu kan manang molo rapudul hon waing manang molo hudul hoi joloni tipi las do peroham songon na jolo molo ngai pangolu tipi torsudido markumpulate marpungu torsudido buti manang ahape tipion jala marpungo masude lausisima tu buat kamar nonang manang ipanguluhoti pinuaing ijabung soina mabalgana labok hudul hoisi hape nang gosade penang adong naro anggo sorongi dohok lano ala dang adong be bonding dang adong be hajonokon atong dia ma molo diragam ni portibion akahasonangan nama bay las roha. Las do roha mulo asia geleng. Ba pasu-pasu dui. Las do roha mulo guk arta. Pasu-pasu dui. Las do roha mulo bui mekeliba mangidadongan. Pasu-pasu dui. Alai dia malas ni roha ni halak Kristen. Dia malas ni roha nya kasih partangiang. Dia malas ni roha na adul. Dia kahala na porsea tu Tuhan Yesus di bagasang nguluna. Anggo hapistaran nang soporsea ho tu Tuhan Yesus boy doho pistar. Boy doho malo doktor doho profesor. Nang soporsea ho tu Tuhan Yesus boy doho gabi namora. Boy dogo artam. Boy doho gabi sultan. Gabi crazy rich. Bahkan hampir crazy. Boy doho. Lianon ni portibio dui. Alai sonang dorohannya kapar koruptor mabuan natinakona mula tujabu hape guk doarta sonang dorohannya ka namar mihim-mihim di luar aka mama mula tutongan ijabuna sonang dorohannya kayanakon mula tu jabuni natorasna nang pe idaon pistari bana
Dia do hatadion, dia do haasingon haadulon, molo na asingamar las ni roha moloboy iba na margati-gati mobilna. Nasada marlas ni roha ala margati-gati foto ni anak boru di handphone na. Nasada marlas ni roha ala margati-gati foto ni parumaenna. Moloau punguan ina Naomi, punguan lansia, anggota ni HKBP Rawamangun, si huto Tuhan Yesus, dia dolas ni rohaku nuaing. Nangi koronaon, buy du piao mekel, manang nong marsuhi-suhi, buhi ni halak batak ninna, alai gabe marharwaram mataduk songo virus koronaon. Sada persiajaran nama cayarga, di ngulu ni si Daud, ima las ni roha bolo di ibana, uju adong ketenangan batin. Hasonangat di rohana. Lau sido teh di dok kata ni debata. Las ni roha nagodang ima sahalina ijo. Las ni roha nagodang ima songon nadong dope suara nomor dohodok. Seseberibo kirana soyet tu si dope. Everybody, I don't know how to speak in English with that. Pasu-pasu nagodang ima o hidot tong. Pasu-pasu na ubalga jalalas ni roha na ubalga ima roha na sonang. Boha molo mardame roha. Dang say mangubi-ubit. Dang say diganggu. Sursar ate-ate. Modom ibabuti. Lau tu podoma dang modom. Lau tu podoman. Lamau sumusor tu habirang do tu siamun. Alaniaha. Mamikirin nak kaningani. Agu yamang. Ngasal puhatakku manang bahasa matuk songoni hatana tu au. Mangan mangalaksi panganon. Alai dang tarjaloni tod di si panganoni. Marsahi merubah tu satu son. Dak tarjaloni pamatang ubati. Ala tod di pedang majalo ubati. Saya marhusori. Dang adong hasonangan. Si Daud idok rohana. Si mau mangulahod dosakon. Dang adong nama boton. Ipatupay ba na songar rohanay. Dangadong nama boton belum mardu sahawin na ibana. Hape topu rohatani debata marhiti na posona. Pardu sa do pergabus. Ibay kosong ni mangalakku po. Ibay kosong napistarho na maloho. Iukupiho. Hape patar do ijolo ni debata. Susah marohana. Agu yamang. Ngasusa biawalan ni dosakon. Ngasusa biawalan nyot cudi. Dangadong be. Jalay do ibana di sing. Merus do holi-holikuin na ibana. Jala dangadong be gogoku. In na ibana alani dosanay. Idama molo ketika dosa menggugat hidupmu. Dan ketika dosa itu dipakai oleh iblis untuk mengambil ketenanganmu, membuat hadameon, membuat hasonangan ni roham, doho pikiranmu, dang nalauboi hosonang manga modom nang mulaulaun. Setiap hari ido saidokon iblis musuh kita, penggugat kita di hadapan Allah. Pardosa doho, ingot dosami, pargabus, perbada, panglakup. Torus may atong bohabe parhudul tasonang. Ujung nga dipaingot tu si Daud. Dang adong biguguna di do nga sape tu huli-huli na inadaksonang be. Dang beholan boy buti atoy ma. Sesuai sering waktu salpudui. Dang boy besongoni. Nga sahabe tu huli-huli tutulang sumsum. Berarti dosai sahat tu panahit fisik. Pakorhona. Ujung nga gabi marsa kibana. Alay idama dihadu sauni diokuhoni bana matu debata. Naung mardu sa doaw hape. Dingolu ni akka nama kalacon haluau cet Tuhan Yesus. Ikonadong do pangarimangio dingolu diakka dosa
Sotung dosa dono kula hono di bagasang ngulukko. Dang boy satokin holar roh ita tu parmingguan anot tahi hari minggu sa isaon na dodosa kudukko ni mardosa maaw. Di minggu-minggu sengsara na marningot tita di pardalanan ni Tuhan Yesus. Akan naporsea molo say ro marminggu. Akan naporsea molo say marlopi tangan majuho goar ni Tuhan Yesus. Ali amang di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Di dalam nama Yesus aku berdoa. Maka ketika orang percaya menyerukan nama Yesus di dalam doanya, ikoni ngoton ni naporsea do mate Tuhan Yesus hola makokop dosai. Alani dang marsine yang akan naporsea di dosana. Siganu pari ikonadong do pangarimangion, jale komarsa do naporsea, molo masa dosa ningoluna. Unang pasip, jalaunang gabi hasabapon, gabi pangkakmu, gabe hapitorammu, manang gabe lasni roham dianggap poi. Song kata ni debata di minggu-minggu nasalpo, ayak kahailaonna di pitori gabe hasangaponna. Unang mulo gabe mardosa ho, las roham dohonommu, oh bukan karena apa-apa, karena lakunya aku. Pulanya aku ganteng, pulanya aku cantik. Nggak ada niatku mau berselingkuh atau mau bercerai. Tapi kayak manalah, udah takdir menjadi ganteng. Alang kegantengammi. Tidak ada niatku mau mencuri. Tidak ada ini dan itu. Tapi kayak manalah, ada kesempatan. Malonaiho mangida kesempitan ini. Ikon say marhusori di rohani naporsea. Amang sutung namardosa maung. Manang sutung nagabedang sonang berohani debata. Manang ikonadong do pangarimangyo dingolo niya kanatoras. Unang alani hatabo sato kinon. Gabe marlapu-lapu ngolukko. Jala ditulak debata. Au dia dopanna. Jala gabe sahat tuaka pinoparho doho turmatanggako. Tabodo dosa. Tabodo na mangulahod dosa. Au sugaria cit mangulahod dosa. Dang murah-murah hita mardosa. Dangi? Au sugari hacit, au sugari daktabo na mangulahu nakadosai, dang ulahunon niya kapardosai. Alayala tabo tutupar satok kinani. Die lama gabi murah mahita mardosa. Mula dong dosa didirita, ukupat tado. Manang mulo dipaingot akas itua lingkung at tahita, amanginang, songon nasik kuidap, par rumah tangga omu. Amanginang songon nasik kuida par rumah tanggaon ni anak kotay bado par rumetay. Itor tangido hitatusi las rohat tamanang pitor dohonot tado. Ayah polo urusanmu rumah tanggaku do rumah tangga ni gelekku. Sibuk amat situa ini. Situit kali. Itorido dohonon. Manang molo dipaingot to di akangolum. Dipaingot talak. Manang pitor piri-pirio doho muruk. Manang pitor dohonomu ma. Hello gue en. Nggak usah lurusi hidup gue. Ido akan aposo. Manang molo dipaingot akan atoras akan aposo di parnguluon na. Pitor go suaram sesuara ni natorasmu. Ukupamu dodo sami. Manang molo dipaingot turia ho geleng mi pitor mangamu dohoro tu gereja. Kenapa anakku di RPP? Udah banyak kok kayak gitu sekarang yang masa-masa. Alai ingok ma, mulo dipaingok dopeho, adong halak di labungmu, na paingot toko dia ke dalammu, na dipakai debata doi laho manuguho, tu dalan ni debata. Jala mulo saya dong panggora ni todi di roham dokon, ngasala au, ngamardosa ho unang ulaho ni, asini rohani debata doi tu ho, matcai takas to di perbadia mamakulingi ho. Jadi ise na soolo mangukuho dosana berarti ibana menolak kuasa Roh Kudus dan menolak Roh Kudus bekerja di dalam hidupnya. Dak si halat cono nih. Di hangoluhon si dauma ngamar dosa au taheng laos jahat tajahan no dijabuda diudu tiba nama
unang ma songon hoda manang songon halu di nasomar roha. Naik konditiop dohot talikok kang asaulu tuduk. Di sido tutu hatadian ni jol masih anak kapahapahanan. Nama roha marpikir martod di maboto dalan na denggan jala maboto dia lomoni roha ni debata. Di bagasan ngoluna tung laddo parniahapan niya kaparjahat alay manangisi marhaposat tu Jahoba halia konon na tu si asini roha. Idama buasa lamu godang aka penderitaan, alalam godang dosa, buasa lam boy songoni, alalam lohot aka hajol maunon nuaing tuaka na makatabuhon dosai. Idama nuaing nama saya manginang, mulo marsak ko mangida rumah tangga ni gelengmu, manang marsak ko mangida ka gelengmu, so tung naung ulok do, rumikot ngulu ni gelengmu tu namar dosai, sian na mangihut to debatado na belas roham. Nagudangan nuaing nama dok, yang penting aku senang. Manang kesenangan melebihi kekayaan, manang penting sombong, yang penting sombong biar miskin. Manang gudang do nama dok, kalanya kapasu-pasu nong ijalo nuaing inguluna, adong do piari minggu depan, anggu na mardalani na tu puncakon sa kadabu ni kunulahunot tado. Bereng jo, akan aposo nuaing, di dia do rumikot, marminggu do, eliat do partikian na sa jom tu gereja, sa jom do rotu parmingguan eliat do tinggol na do matana, mana kolat tu handphone na do di pabereng-bereng. Ida jo, moloy do akan aposo noaing, ma, hidupku aku mau bahagia, aku berhak bahagia mama, berhak aku bahagia opung, molo bahagia ho bahagia do natorasmu, molo marlas ni roha do nang anak komu, molo marlas ni roha walia kamang marlas ni roha do inatam. Molo marlas ni roha walia kainang marlas ni roha do simatuam geleng mu do suamim. Boy do marlas ni roha alay seng sara di labung mu sudi. Boy de say mekel alay di labung mu. Ba male. Ala hola say mekel ho mangido hempomon. Tante lala. Mekel ho terus kompor dang mangolu. Mula gelek sa persikolan. Dengan dong idahan, mula amat tasya perkarejuan, sursar jemu, podo mapera kona payes, las doroham, alay, dengan dong, las ni rohan ni labung, mulo na pikiramu ikol las dorohaku, pikir itong, ikol las dorohan ni labuku. Jala mulai pikiri hala Kristen, ikolas dorohaku parngoluakon, ikolas dorohaku bagasa rumah tanggaku, ikolas dorohaku bagasa parkarejoaku, iko pikir hono ni naporsea dotong, ikolas dotong rohani debataku midao. Dang boy hola nao namarlas ni roha, alay tuhaku na mangalehon ngoluon, mangaleho parkarejoanon, mangalehon kesempatanon ikotong dolas rohana. Jala parsuruwo do marlas ni roha di ngolunya kana porsea. Paulus madok sekali lagi kukatakan bersukacitalah, sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Ida ma debata marsuru kana porsea marlas ni roha do. Unang dang marlas ni roha. Ikom marlas ni roha do. Alai dia do las ni roha ima alat di boto di labunga do debata nang peragam persoalan. Ingot da, dang adong rumah tangga na so bersoal. Dang adong akan ngolu na so bersoal. Setiap level kehidupan punya persoalan masing-masing. Dan adong persoalan na, jomblo punya persoalan, nenek-nenek punya persoalan. Sudedon adong persoalan. Alai dia malas ni roha ni naporsea ima, ngamate tuhaku manesa dosaku, dileho dame hasonanga di ati-atiku. Ido na jumolo say pangido akamanginang, Tuhan leho diau hadameon. Di ati-ati kodo dipikirakon. Sursar pena sursar, susah pena suna, nasusa, koronces pena koronces. Tuhan, pardamei yo perjulu. Asa mulu ngadame ati-atiku gabi boy do marpikir do denggan. Mulu ngadenggan do marpikir gabi boy do huadopi situasi do tenang. Dan gabi tabagaor besude. Ido si halat cononnya kana porsea. Tuhaku rade manesa dosaku. Sahalinaya kamanginang, las ni roha na tadi di halak na porsea di soddo, di ate-ate na do, di roha na do. Bersukacitalah. Ketika engkau makan, duduk tenang, engkau tidak digugat. Ketika engkau tidur,
di tempat tidurmu, engkau tidak gelisah, dan ketika engkau bekerja, engkau boleh sungguh-sungguh. Ketika engkau berumah tangga, engkau menjalaninya dengan komitmen, dan itu adalah sukacita. Posmaroham lasni roha go dosiat debata di ngolum. Putuskan mau dijalani atau tidak. Amin martangnya kita. Ali Tuhan debata manami. Na macailomo situtu do roham mangidahami marlasni roha. Ido asa say roho di bagasang ngulunami. Maragam dalammu. Nalaho mabahek kami marlasni roha di bagasang ngulunami. Patuduhon nasay rodoho. Nasay dilabung nami doho. Nasoheaho maddaw-daw. Nalaho manugu-nugu hami di pardalanan ni ngulunami di Portibion. Ala ragam taheaka hamaolon. Ragam tantangan dia ke perdalanan ningulu alai tungso di loatco dua kana porseai mardalat cahalana laos marhiti hatam gabe sulu-sulu marhiti aka halak nasing dipake hopai ngoton aka na porseai nang todim sai toktong pahingoton aka ngulu ni na porsea ido tutu molo hudok kami si Tuhan Yesus sami mulu martangia kami manggorahon goar ni Tuhan Yesus. Iko ningoton nami do panaonon ni Tuhan Yesus. Humoko pami mati tarsilang. Unang songo si Petrus manang si Thomas. Manang songo nakahalak na pahihut-ihuton Yesus. Uju dapotan mujizat. Dapotan roti. Dapotan anggur. Sidungi ditadikot Tuhan Yesus. Daumay siya rohanya kana porsea. Akarwas mo na marminggu nuaing. Molo dapotan nasida dia kalasni roha pardagingon ikon buido satia ng nasida mangihutto Tuhan Yesus di via dolorosa pardalanan na hatsit jalay kon auhonon na tudirina dangulo au mardo sabi nalaho mabahen tarsilang tuhako ali di batama nami ido posni roha nami di hari Minggu sadarion di Minggu letareon di ragam niya kalas ni roha nang di Paluatso. Suang songoni nang akaarsak na buy di Paluatso di pardalanan ni ngulu nami. Sada no balga, dang akka situasi, dang akka haadongon, dang akka arta portibyon, dang akka parianak konon, nagabi hasangapon las ni roha nami nuaing. Alay, adoko Jesus Tuhan nami, naung mate humoko pami, narap dohot tami arian dohot borngin manang tu dia pehami imalas ni rohanami Allahu boto hami molo rap dohot tami na buya dopan nami do sudena di Portibion di hagaleon parguguam hami di sahit pamalumom hami di hapoguson pamuraom hami di haka kebutuhan patukom nareko di ngolunami di haka nahurang dame padamiom hami di haka nasodapotar rokap patuduom rokap na dia kana marsikola patuduo mudalan hapistaran do habisuhon ala hodu Yesus Tuhan nami narap satia dohot tami siganupari unang loas dosay na mga rajay ngulu nami na mamake pamatang nami makatabuho Portibion gabe lohot si malolong si pareon gabe lohot roha nami tu Portibion gabe humolong daripada makaholong iho margugudo si bulisi alay gumugo doho Tuhan, urupi hami saluhutna. Suang songoni nang akaruwas ni huriam, tung unang loas targugot ala ni dosa, manang dipake si bulis parsahiton, nalaho mabuat haporsyaon nasida. Tung asini roham, na maparguguin nyo purba boru si tumorang. Grace Marsit na boru tabunan, si tua evangelis Tiorlina boru si hanipar, nyonya tepe si majuntak boru na 70. Naomi boru tobing, Marhulal tabunan, Daniel Erik siahaan, Nyonya lubat tobing boru hutapea, Elpin Manik, Nurmani boru si hobing, Tupal nainggolan, Benny Daniel Marpaung, Nyonya si Marmata boru si mangucong, Nyonya si Majuta boru pajahitan, Nyonya si Tua Marbun boru nainggolan, Katrin Saputri na 70, si Tua SP hutasoit, Loise boru si Regar, Edison hutapea,
Nyonya siahan boru si tanggang, Las Maria berupa jahitan, Romi huta gaul, Andar si dabalok, KM si hombing, Nyonya si majuntak boru na 70, Hotna tambunan, Oberlin hasibuan, Evangelisin tua TAR si torus, Raden Marpaung, TP si majuntak, Siti Mawar boru si lalahi, Alefrando Mikael, Nyonya Baster manurung boru aruan, Maruhum tambunan, Sintua daulat Jannes si tompul, Tiar si tumorang, Nyonya si torus boru nainggolan, Yeti Erika boru si tanggang, nang saluhut na ruas ni huriam na suhuguari hami, di dia penasidah maringanan, manang siya nakakeluarga ni ruasmu na marpungu di son, akkaya nakonna manang natoras na nasoruas ni huriamope, ho matoktong na madongani nasida, haci do Tuhan parsahiton, nabuy lomos doroha do pikiran, dang mararga pakilalani na marsahiti, hira na suadong biarga ningoluna do tujuan ningoluna, tung unang lowas na sida, targugo talani Tuhan, asiro hampar guguy na sida, tarlumobi lehopos ni roha, nang holong ni roha diak kekeluarga na mangurus na sida, molo di palwatso mangulo sa ato sa darion, dilehop ko si panganon parabiton, nang tujuluanon patuk na sanareko di parubatan na sida, asaw ng tarabat asin ni roham di akahamamalu ni parsahiton, nangakalas ni roha ni nasing dingolo na sida li Tuhan, nangakarwas ni huriam molo nang marsahi pamatang nalay marsahit akarohana, marsahi pikiran na hola mamikiri akageleng na, marsahi pikiran na mamikiri ekonomi na, marsahi roha na mamikiri rumatanggana, asi roham Tuhan unang luas dosa, namian di tonga-tonga ni ngolo na sida, loas manasida ro tugu-tugu tu adopanmu, asa hodo mula ni hadameon, hodo na mga leho jalan keluar, hodo na mga leho gugu jala si pargugu di ngulu ni sudi akan natinopam, say saut sa guru tulomo ni roham di ngulu na sida, songo katam na madok tutu bersukacitalah marlas ni rohama, asa marlas ni roha sude akaruas ni huriami, pos roha nami alea mang nabasa, di bagasa Tuhan Yesus urupamu saluhu na hami, akaruas ni huriam madalani ngoluna si ganupari, borha ma madapoton bagasna, agkaulaon na ngoluna si ganupari, sian bagas joron, aku pamudo las ni roha, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, idopos ni roha nami, amin. Tauduti marede hita laus tapapungo pilihan na umuli tuadopan ni debata. Las marohata di tuhata debata, las marohata di tuhata debata, las marohata di tuhata debata, aroroan ni hagogoni. Dengan basado tuhata debata,
Partinggan basa do Tuhan tadi bata, partinggan basa manang hitao. Lasmarohata di Tuhata Dewata, Lasmarohata di Tuhata Dewata, Lasmarohata di Tuhata Dewata, Tedehon ayat na mangihut. Para si rohado Jehovah Dewata, para si rohado Jehovah Dewata, para si rohado Jehovah Dewata, para si roha manang hitao. Tatangyakon mapelian na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanamin na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pelian na mituho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanamin na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguharm. Say ro maharajaon. Say saut malomoni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho.
di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur hon madamena tu todim. Amanami nanami ruas ni huria nama dohoti parminggua di bagasan gereja Tasadarion suang song ninang namang ihuton aka parmingguon live streaming atas nama ni huriata HKBP Rawamangun, Padita, Parhalado, tim musik, dohot tim multimedia nang sude tahe nama kobasi, yarianon pasahatot tuhita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.